14 grudnia wspominamy świętego Wenancjusza Fortunata, biskupa. Wenancjusz urodził się w Val do Biaden w pobliżu miasta Treviso około roku 535 we Włoszech. Studiował w Rawennie, która wtedy jako stolica Odoakra, a potem Teodoryka Wielkiego, przeżywała swój złoty okres. Około roku 565 Wenancjusz opuścił Włochy na zawsze i udał się do Francji, by podziękować świętemu Marcinowi z Tours za cudowne uleczenie z choroby oczu. Bawił pewien czas na dworze frankońskich Merowingów. Potem osiadł w Poitiers, gdzie zatrzymała go święta Radegunda, królowa, wdowa po Chlotarze I. Założyła ona w Poitiers klasztor, w którym przełożoną została jej przybrana córka Agnieszka. Wenancjusz zaprzyjaźnił się serdecznie z tymi dwoma niewiastami i był im przewodnikiem duchowym. Za namową świętej Radegundy Wenancjusz przyjął święcenia kapłańskie, a w roku 595 został biskupem Poitiers. Jednak niedługo potem, po roku 600, przeniósł się do wieczności. Papież Grzegorz XVI zezwolił osadzie rodzinnej świętego Val do Biaden na obchodzenie jego dorocznej pamiątki 14 grudnia. Wenancjusz Fortunat należy do wybitnych poetów religijnych. Miał tak wielką łatwość w układaniu wierszy, że bawił nimi dwór króla Franków. Pisał z różnych okazji wiersze okolicznościowe i hymny, urozmaicając nimi życie dworskie. Zostawił także piękne hymny kościelne. Do najpiękniejszych należy hymn Pange lingua gloriosi praelium certa minis. Wysławiaj języku chwałę walki Chrystusa. Wenancjusz napisał go ku czci Krzyża Świętego, której cząstkę podarował świętej Radegundzie cesarz wschodniorzymski Justyn II. Dziełem Wenancjusza jest także nie mniej natchniony drugi hymn ku czci Krzyża Świętego, zaczynający się od słów Vexilla regis prodeunt, sztandary króla się wznoszą. Jemu też przypisuje się autorstwo dwóch hymnów ku czci Matki Bożej, także zachowanych w dzisiejszej liturgii. Quem terra pontus etera, którego ziemia, morze i przestworza, i Ave Maris Stella, witaj, gwiazdo morza. Wenancjusz zostawił ponadto szereg żywotów świętych: Hilarego z Poitiers, Marcela z Paryża, Albina z Angers, Paterna z Avranches, Germana z Paryża i Radegundy. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy wspomnienie świętego Wenancjusza, biskupa, który słowem i przykładem przyczyniał się do dobra wiernych. Spraw, abyśmy doznawali skutków jego wstawiennictwa. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.